សួស្តីសមាជិកអលភីយើងទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីណារបៀបបង្កើត YouTube Channel តែក្រុមរបស់យើងនឹងកំពុងតែរៀបចំនឹងបាទហើយមានបងប្អូនយើងមួយចំនួនហ្នឹងក៏អត់តាន់ចេះណាអត់តាន់ចេះបង្កើតឬក៏បង្កើតឲ្យអត់តាន់ចេះពីរបៀប Subscribe ហើយនឹង View Video ហើយឬក៏រលុយតាមរយៈ YouTube ហ្នឹងតែធ្វើម៉េចโอเคតោះអញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតបានដំបូងដៃឡើងយើងត្រូវបង្កើតអី Gmail account មួយសិនណាដើម្បីបង្កើត YouTube account នឹងបានអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ Google មកព្រោះ Google ហ្នឹង Gmail ហ្នឹងរបស់ក្រុមហ៊ុន Google បាទអញ្ចឹងយើងចូលចូល Gmail មកអូខេបន្តមកដល់កន្លែងហ្នឹងគេឲ្យយើងចុច like more option មកហើយនេះបើសិនយើងមាន account ណាយើងអាច log in បានប៉ុន្តែបើយើងអត់មាននេះយើងមាន option ដែលយើង create new account នេះ create account មកបាទមកដល់ត្រង់ចំណុចនេះយើងគ្រាន់តែយើងពេញព័ត៌មានឲ្យគេណាពេញព័ត៌មានជាក់លាក់មួយមកច្បាស់លាស់អញ្ចឹងឧបមាថាខ្ញុំដាក់ឈ្មោះណាឈ្មោះ Snap Malas Snap ឈ្មោះដបងរបស់យើងឈ្មោះទីតាមរបស់យើងអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ LP LP ហើយតកៅយើងចុះបាទអលីភីតកែវតមកខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះយើងបំពេញជាកន្លែងនេះយើងត្រូវបំពេញជាបង្កើតជា Gmail ណាអា Gmail របស់យើងយើងដូចថាអលីភីតកែវខ្ញុំចោះហើយ008ណាអញ្ចឹងទៅអលីភីតកែវ008@gmail.com អាហ្នឹងគឺជា Gmail របស់យើងដែលយើងយកទៅប្រើណាអបតមកយកបង្កើត password ណាដើម្បី login ទៅប្រើ account របស់យើងហ្នឹងគេយើងជា password មួយមកអាហ្នឹងយើងដាក់អីក៏បានដែរដើម្បីលាក់នឹងដាក់អីក៏បានដែរខ្ញុំដាក់ថា l p t តកែវបាទក្រុមមួយទៀតដូចគ្នាណាក្រោះលើមិនក្រោមចឹងឡើយ password នឹងថា confirm យក password នឹង l e តកែវអូខេបន្តមកកន្លែងនេះយើងដាក់ថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតរបស់យើងយើងកាត់ថ្ងៃអីខែអីឆ្នាំអីខ្ញុំដាក់ខែ8ចុះអូខេថ្ងៃទីថ្ងៃទី20ចឹងទៅ990ចុះណាយ៉ា990អូខេបន្តមកយើងដាក់ប្រភេទយើងមកយើងប្រុសយើងដាក់ mail របស់ស្រីដាក់ mail ចឹងយើងផងដាក់ mail មកហើយបន្តមកលេខទូរស័ព្ទរបស់យើងដែលយើងប្រើថ្ងៃហ្នឹងណានឹងទូរស័ព្ទរបស់យើងហ្នឹងដាក់ទៅប្រហែលថ្ងៃរបស់ខ្ញុំហើយ16016យើងមិនដាក់វៃសូនេះយើងដាក់ថា16ទៅ16 70អាលេខខ្ញុំនឹងបានអត់ទេនឹងឲ្យប្រើអត់ព្រោះខ្ញុំបង្កើតច្រើនហើយថាលេខមួយយើងបង្កើតចង់និយាយថា account មួយយើងដាក់បានលេខទូរស័ព្ទតែមួយបាទចង់និយាយថាលេខទូរស័ព្ទមួយយើងដាក់បង្កើតបានតែ account មួយឬពីរតែប៉ុណ្ណោះណា Google គេអនុញ្ញាតឲ្យ account 2ទាំង2ហ្នឹងបើតាមដឹងជាងថា16 70 34 60នឹងលេខរបស់ខ្ញុំអីដាក់ហើយ current email address យើងដាក់ឲ្យ email មួយហ៎ email ណាក៏បានដែរតែ email របស់យើងដែលយើងធ្លាប់ស្គាល់ពីពីណាក៏បានដែរបងយើងឬ email ពីបងយើងឬក៏សមាជិករបស់យើងដែលគាត់ធ្លាប់មាន email ហ្នឹងយើងដាក់មកសម្រាប់ខ្ញុំដាក់ email ខ្ញុំក៏បានដែរព្រោះខ្ញុំ control ឲ្យអាហ្នឹងសម្រាប់បើពេលដែលយើងឲ្យ email របស់យើងចាស់នេះភ្លេច password ឬក៏វាដែលបានអញ្ចឹងឬក៏វាអីអញ្ចឹងលោកចូលបានអញ្ចឹងយើងអាចពេលដែលយើង request ដល់សុំទៅវាអាច send ទៅជួយ email របស់យើងនេះអា current email នេះបានណាអញ្ចឹងហើយដាក់ទៅដូចតែខ្ញុំដាក់ email របស់ខ្ញុំមួយហ្នឹង email ខ្ញុំតខ្លួនបើបងប្អូនដាក់ហ្នឹងក៏បានដែរពេលដែលបងប្អូនធ្វើខ្ញុំដឹងប៉ុន្តែរឿងឲ្យខ្ញុំទៅលួចហាក់ចូល account អីគឺខ្ញុំចូលបានទេគាត់ប្រាប់ពីព័ត៌មានបានដឹងតែយើងកំពុងធ្វើអីអញ្ចឹងណាជាអញ្ចឹងហើយបន្តមកយើងប្រទេសគេកម្ពុជាអញ្ចឹង
lịch mò bây giờ chừng rủi ro lại khi mà đo tròn cả lại nâng xe bốn chân mà đo tròn cả lại nâng dương thơ mơ à thơm và đi sân bọc cái lạc khăn tí cắt đại dương bảo bảo hạ khốn cú gõ lần dương tôi có rụt tâm lạc khăn tí cắt bọc kê nế chân dương bạch khoa cho như agree mò nhưng bà top mock bây giờ đừng oi confirm này nhé oi confirm lấy từ sao bỏ dương nâng nhé chân dương confirm cho tích các bạn chỉ call các bạn bên đây tao bây giờ đã tích nhà tích ở dương và đây bật call bây giờ call một phép dương mòn chứ nhưng đã tích nhưng mà đang từ sao đang bị oi ở đây vô lý nhưng nhóm pra cho ra đoàn hỡi chân nhóm đã hỡi đã mất nè dương đã màu chân nhóm đã mất còn đi như mất ô cái gì vậy ơi mình ta this phone number has already been used too many time for verification anh chẳng thằng gì lại nâng bớt sơn chữa bom ôn miền tiền sạp thay lệ sim thay dương tính màu thay màu nó dương đạn màu về đây dương thì chẳng tới ở nhà lì cô tao hay dương lì cô tao viên đừng ở dương đạn nó còn bỏ vậy bỏ lì cô đó tổng một tiền ta à bắt top nâng á chấm hiện bắt top nâng chân nhưng mà đi mới bị ao khó lên ô bị ao khó lên khi bà sẽ bị ao khó nhưng mình cứ tua lên chạy chỉ mới nhưng tua lên mới bị khó máu nè ok bị khó máu men chân dương từ tua máu cái nó bị hẹp lên chạy hẹp lên nhà đại dương thầu mình tua lắm ok one out, and no one from Google will ever ask okay, you okay. Your code is 3 0 0 3 9 8 1 1 okay okay and then you can continue more ok ba mà đo tròn dùm này nhận hơi internet slow tí hơi ba ok mà đo tròn dùm bà kà gmail mùi bàn xâm lại chá bà chân nhưng click continue từ Gmail máu khi chăm tí giờ internet slow tí nhé một buồn dạ ba internet smart đang ở thật mà nó cứ kéo ngay internet và đặc biệt ngay ở đây patrol là mong ok lỡ bị chỗ mà internet ở chỗ mà Gmail bỏ dưỡng hết dạ bắt đầu dựt mền tên mộng nữa chăm tí chứ nè vậy ta nè internet rồi internet chăm ôi dạ mệnh tên mà chẳng tịt hương à xong bây giờ quái quái của đa dư đề chắp mà
chạm tịch bà ok về ni về mặt đo là ấy bà nè chôm đo chi mai bà dương ấy nâng việc gài bên này nom biểu việc bà ok chẳng về nâng dương mặt cạn mặt đo chi mai là ngày nè cái chi mai giống cạn đạt bàn hay ấy chẳng nè nè cái số đây mà dương nè cầm môn Google à thằng on nâng việc biểu đang đại bên này nom mà dương score nè đặt nè nè YouTube này nè YouTube và nè sao bật đặt bỏ Chrome Google này vì này nào mà dùng score vì mình nó tràn tiền nhưng chứ mà đo trăng lại nâng mà đo trăng lại nâng và bom bốn trăng tập tay vừa sáng thì các bạn này dùng vô xếp thêm mà đo lại nâng về để cho một cái bàn hơi nè thêm miền sản tỉnh mười thêm là mười sản đấy vậy một đo này nâng như một cái bàn hơi cứ dưỡng miền này thay dưỡng miền xịt ai tử bảo YouTube bật ra ba này và các dương anh bên sân các YouTube channel ba này chẳng dương còn lại cho cái kênh YouTube máu nè về đại dương cho một kênh YouTube máu nè cái nhớ bị chân tiền chân đấy tôi internet và đại dương tị dương chân tiền chân đã bê thọn chậm nói đáng viên khởi ô dương login nè nè nhà login in nhưng còn lại click login máu thì nhớ đâu biết lần login cái nhà này ta log ra login nào anh đang nhớ chấm pua đại dương bạn login gmail bỏ dương hai vậy nhé bạn dương ai login auto chẳng bàn cái Obama đại dương nhé dương người xài nhau gmail bỏ dương đứa người xài nhau bị Facebook YouTube bỏ dương nắng vì nắng việt ở dương login auto ấy nên người bị dối là cái lúc bỏ vốn một dùng luôn cả đặt đằng xong rồi cái lúc đi nếp mẹ ở chỗ nên cái gì bây giờ còn ai dương xài nhau chi mà bỏ dưỡng vì nâng YouTube channel bỏ dưỡng có bị xài nhau đây chấn về đại dương xài in cứ bị tìm tiêu tiền password nè tìm tiêu dương đạp password chấn dương tạo đạp password bỏ dưỡng đại dương một cái khả nông chi mà lần nè chi mà bỏ dưỡng nâng rứ cờ dương cho nó chi mà login cho nó chi mà dương hai cái mật đón các bạn đây và dương ai cho ô tô đây chẳng ô mà thay dương ở toàn login cho email dương cho mình YouTube dương login tứ bên trên trang bạn đang ở dương cho password chẳng dương cần quay password để dương bạn được cả đó hay cũng lấy password đó dương thử để sao tục việc sẽ tục việc cho nắm ok chẳng mà đo thằng nâng dương cần bật cả dương cho password bao dương máu thì giờ mình gọi password máu cứ viên đường trồ hời nè ok cái nhé nè cái nhé bị trồ lại nè hai mươi đón thằng chồng đấy nắng chưa một card ban hời nè chưa một trồ ban hời anh đang dùng cái toàn card channel này nè dùng mới máy channel thì máy channel cái này dùng chơi từ bốn toàn là máy channel bây giờ dùng một card channel chân channel dưới trong đại số một chân cả bán Obama thay lại nâng dương ở toàn nhưng bây giờ thì lại mai chana nó bên đại dương bậc cao bốn người toàn miền chana lại chấn dương về dương click cho mai chana về dương bậc cao chana lại chấn dương đầm bay dương cho lại nâng cơ bản cho mình cho lại nè lại dương đi icon đi cơ bản cứ dương create studio nè dương create studio mó cơ bản lại setting đi cơ bản nè nè mà ra setting nâng dương click create chana đi cơ bản hay anh ấy create channel này các bạn nên chụp vô dương tham quan của channel rồi coi dương click lại create studio này các bạn nhé đó create studio nữa nhé mình cho mó viên được ao dương create channel nhé xong dùng lần nâng thôi vô ba create channel mó ok và to mó channel bởi dương những đại chim muỗi gì những đại alip từ cao nó các bạn những đại chim muỗi các bạn này nhé chào dương này chắc dương create màu nhé đại chim muỗi nâng cho
chứng create mod bà giờ là nó dưới create channel ba này nó còn ban channel muối xem nhé tục subscribe đồng bấy ví dụ video chrome bỏ dương nè đồng bấy rồi lùi nâng Obama thay dương bên thay channel Canada dưới bậc cao cho chân dương còn đặt chặt tục subscribe cứ chật YouTube channel vẫn đăng Canada ở chrome hôn YouTube vẫn đăng Canada dưới bậc cao channel cho admin upload video ấy thì tôi rồi gọi tôi sẽ cầm một hiệp ấy chấn á vì ai đừng bật cho vui với cái thằng channel rồi dưới cái channel spam chấn á chấn được đừng bật cho thêm đoạn chấn những ai upload video mỗi pi tốt cái này hay cái này những upload video này video ai hồi lỗi bàn gì nữa về này miền view chấn bà ấy về đây dùng các channel ban chẳng hái cứ việc toàn pin lấy nha channel lắm dương thầu ấy thầu về file channel đó mà mình đặt nạp link chấn dương dùng một status mod taskbar mất cái gì dùng mà taskbar mất cứ chân này dưỡng toàn mình này nhé chân lại ní video mình này chưa mình này chưa mình đang video lại dưỡng tục video anh đi live stream ní dưỡng thua cao lái từ lửa YouTube nâng đưa dưỡng live Facebook ấy nâng phần ta đứng bên trong nội dưới thảo lại tiền anh đi chân này lại là bây đã bị sách cư lại nè nè lại channel này tester and picture channel mà đó lại nó cứ chỉ chậm nói pixel đại dương mũi đại dương thôi ở viên nó ai rồi lùi bàn đấy lại channel lần nhé cứ dùng cái option view của mà này nè ní lại ní dùng anh bỏ lại nè upload video anh bỏ lại monetize cứ dùng anh ai dùng monetize bàn này lại nắng chậm mưa nhưng tapi trên đây đầm bay monetize về một bàn chấn đó lại nâng nhầm chạy tì rồi lại lấy về để cho bậc cao channel bạn hãy dân thầu verify bé là mọi người YouTube bị đăng thả cho này mình cứ channel và dương của bộ nhập ra đấy thôi verify máu lại nâng verify lại nâng về ni tích nhé tiêm thì tì tu sạp nó dương đối giải dương verify lại chimel mình bậc cao chimel chân đấy được lại dùng cả lại chimel chân dừng call tạm giờ call các bạn nè dừng đại lý từ xa bởi dương mà các ông nè bởi dương từ call về đại dương đại lý từ xa bởi dương hay chơi sập mít tứ chơi sập mít tứ viên call mà dương người nè hay dương vô lịch cô đang màu và sẽ dừng lý từ xa dương nhé từ một cá chả nè đang từ mũi bên đây là lý từ sập nhé một cá chả nè bạn cho nó đã cứ kèng mừng bị bắt mừng chứng là ní bà kể chứng ơi em nói toàn dùng nói đứng nhưng mình verify về lời ta được là tiền cho bà thì chứng vài ly từ sạp bằng nhóm anh đi lấy từ sạp thằng mày tầm tiền nhá vài chồ thì ta zone zone bảy trăm học bầm buồn bà lấy thằng mày nhầm tầm tiền ngày mình zone bảy trăm zone bảy trăm học bầm buồn hay phẩm bảy sam pram ok cho nhầm sập mịt máu ok về nhầm sập mịt chân hơi việt thì cái nhà lịch cô ok việt nhà mà hơi chúng bị chụp chơi vậy hay bị tọt một là nên dùng về được file bàn này chứ mình đây là còn bao giờ cứ full lấy hiện ai prap prap bàn pin lên hết chẳng về đại dương là còn dùng về được file bàn ấy về thọ nhầm lệch nắng còn lại đại dương ai rồi lùi bán ấy mình lại monetize ra nè đôi giá càng lại lưu ta nó thể dưỡng lưu ta monetize được bàn tự dưỡng ai dùng lợi nấng hai đấy mình lại lý việc ở đôi người monetize bán
monetization nâng bẹt ở dưới này bây xa bật cam bị chia dưới bẹt ở nhà này chứ nhưng ta đồ bật tế bàn ná bây monetize bẹt bán nhưng ta đồ bật tế chứ nhưng đã bật tế ấy để khỏi bị cam bị chia nhưng đã Thailand các bạn Việt Nam mấy các bạn bần tay xe mẹp dưới nhưng đã ông lễ từ United States tới cái lọ xa ra mà rịch mà thì đã Thailand các bạn này và xa ra mà rịch tới vì bàn rèn của bàn tầm lại của cái như đã xa mà rịch United States đây mà và hồi lấy nó chúng đã khi bớt đây mà chân khi bớt nó chân gì tại tôi chỉ mùi ấy đi thì thà chân này vẫn sân xe tại tôi chỉ mùi nâng video tại tôi chỉ mùi nâng chân này đăng cái này đăng cái này đăng của mình cùng mà chẳng hạn này dụ bài chẳng hạn đã thà nó lên chân tư nó lên những cái biên mối đó clear mà ở politics politics chân tư political chân tư tiết ơi sol alipi ni kan alipi krom alipi alipi center student center ada dah alipi tu chứ là keyword chúng ta đã từ đại tiết đã để tôi dùng mỗi lần chẳng hạn bao giờ đây dùng chọn bỏ vì tôi nên anh mới mà khó mới lại lại nếu dùng đã bao giờ dùng mình website như đã website mà bây giờ ở đây dùng mạch đã các bạn đấy lại nếu dùng đã như nếu dùng thì chẳng hạn dùng những sale tới và những sale hay mà đó lại nếu dùng mở lại như thì đỡ lại mình đi ơi nhà bên đây dựng đô tàu bt dịch sao làm đây tức lại nó bị ơi monetization này cho ơi monetize bàn chấn thì dựng ai monetize về bàn bán nè tam đồng nạc ca đồng nạc ca nè thì mỗi đi term organization bậc kế thì phía sign up work organization thì bấy set up monetization reference nắng dựng mình đây ta dùng từ nè monetize video bao nhiêu lần hay nick kèm ví dụ after reaching một mền ví dụ trong mình đây ta cùng YouTube lâu về đôi vì mỗi này nè về áp đôi policy bảo vệ cứ lúc ta tại dùng từ tua bàn một mền ví dụ từ bị ỏi dưới nước ai thua cả monetize bàn một mền ví dụ từ bảo ai ỏi dưới nước thua monetize bàn YouTube lâu vì ở đội môn này vì tăng rằng dựng upload video ấy mình xua lắm có bị ai bắt account dựng mà này chẳng dựng chia dựng upload video nào đấy chỉ được bọc luôn dựng để dựng sai đọc luôn dựng đấy và thì chẳng để sai dựng ở toàn miền ví dụ ở miền toàn đấy chẳng dựng mà toàn monetize về lúc ra đây dựng bàn chập pi mà mờn ví dụ tôi bàn dựng ai monetize bàn hay nó ca monetize nó vừa mở tiền vừa review bài dựng tới account mà dưới nó vì miền job copyright vì miền spam content ấy chẳng ngọt á head content ấy chẳng được xích xua ấy chẳng ngọt bỏ tế vì nó ngọt dưới ngày và bùa dưới bởi account bởi YouTube channel bởi dưới vì ở lo tế vì nó bàn account nhưng cho cứ bắt account dưới mong về nó dưới thơ cho mùi về tia đây ở đó dưới và account YouTube cho mùi về tia bà này chẳng đây dưới bởi cả thầm mây chẳng như chị dưới mà luôn tôi bị tổ đại dưới và được luôn ai hay đó lại nắng trong mình ta về đại dương môn thái nó như cái dương biểu dương cho tôi chỉ mua được người Google Ads này được cho mình Google Ads mua dẫn cả nắng nhưng có mỗi một lọc rồi bạn thì tôi đã vấn đề đó là về giá bác Google Ads nâng về tăng ơi không muốn YouTube việc tăng pay nhưng mà hai vì Google Adsense nó vừa mạch bình cho một Google Adsense máu đó
Google sẽ start chứ dừng login mà và bên chung mùi nắng chứ người dừng bị chỗ email bỏ dừng máu hay chuyện định máu ok chỗ password máu định máu cây trong cuộc gọi xanh bà nếu chỉ liệt nạ nó bò cuộc gọi xanh ấy vui tha nhưng về lâu nhưng mặt đại xấu nha nhưng mà đến mình bê thơ vì chơi là thơ với cháu thứ sau mình bê thơ cho mùi bia nó vừa hot bê thơ tư về YouTube vì mình sâu ní dừng bộ bà rồi ví dụ quá nên tổ ca ví dụ cho là dừng sâu chép vào mộ đi cho bò bò phôn dương vừa cao chưa group chấn cứ dương ai nè vừa cao subscribe nghe tụi mình đầm máu hay ví dụ video nghe tụi mình đầm máu đó này dương ba lôi vậy vừa cũng gọi sến cứ dương cầm hôn muối mà cầm hôn muối nè sập sập nè sự kết cứ ghi phê ở dương mà tại dương thôi chỉ mùi kê lò trầm trừ và chấn á thì chứ mới là cái nào bọn cái dân đang lúc gọi sân hay bây giờ dân rô ban mà rồi đó lá chấp dùm rồi đó là lá tâu bằng dân ai đó luôn bị bàn thì cũng gọi sân đang bàn đúng á bây giờ mơ lại sức thiên info em nói về gọi sân để thơ phê mình và cứ nhớ lên cái này nè cái bị chạy lưu tra ta thì dương rô ban mà rồi đà là nế phê mình hold rights cái ca cầm nọt và cái đứng cư mà rồi đà là tiếp dương ai đọ lội bàn hay dương đọ từ ná dương đọ từ Western Union cậu bán tạm khá khá cái đọ từ làm PayPal mê nơi YouTube Network bọc kê tiền và tài nâng dương mạch chứ dương ngôn ta cũng gọi là sân mơ lại nâng dương thử bê đại dương bàn cho người ta bê đại dương rô bàn đọc đồ lá bê nút cứ gọi là sân còn ở nhà pin code mọi dân bị trộn nè bị trộn nó còn đầm bay về được phải đầm bay chop chưa mua nên ad spot cái nắng đầm bay bị chẹt thay dương nắng đỏ tam na chứ ngày dương ní mơ mơ ngày dương đỏ tam nè đỏ tam Western Union nè dương ad pay mình xin chứ các bạn đây bị miền trời đã dương thầu đỏ bạn phải á hay là người check detail nữa những ai đó cho mình được phí tiền cứ bạn phải việc tặng việc transfer tới tạm căn cái này kia những toa là mòn cứ bên kia nó sống dưỡng á phần này nó có cắt phí thay lại đối với phần mà này tạm tế hay đối với một phí phèm tới sáng sắp bây giờ nữa việc là phèm đọc tạm tế hay check những việc nhà mai mà dường ở dưỡng đó check tạm check nên dân mà vô à cho mình được nên dân vô tại Western Union School tại đó khai ngày thì đập pram nâng cư việc nhà rồi việc nhà pin mọi dân làm đó luôn vậy này hay đi chân thì việc mình nâng lỡ dân chơi một kênh của gọi xin YouTube bao giờ tiền trong kênh YouTube bao nhiêu nâng bông bôn thơ nên nè thơ áp lộ video ấy chân tư chăm đó group mập bôn bì dù ấy chân chương mập bôn bì dù dân nè bây giờ ló mà sorry mà mên bì dù chăm dân shop tực monetize shop từ chùm môi nâng ơi đầm bầy dân thơ monetize đầm bầy shop từ chùm môi nâng Google AdSense bàn về nâng dương ai rồi lôi bàn này hay dương về nâng dương ai rồi lôi bán cứ vào rồi tổ đồ của dương ai đó vì Google AdSense nâng bàn
group khai đo ngày ti đập pi đấy đôi ta khai năng chân khai khai năng chân khai bầm phần đập pi ngày đập pi khai bầm bảy ngày ti đập pi viên đường phía nhà lôi để dương rô ban khai bầm phần lắm tao vậy đo ngày ti đập pi đo ngày ti đập pi khai bảy nâng nhà tao dương rô ban đập lá phía nhà tao đập lá thì dương ai viên đại dương rô mà rô lá dương ai đỏ bàn này đô la tu có mang đó chấp hình đô la lang tàu như vậy đỏ bàn tam bên sân union thì anh ấy gọi những club miền bắc sau những club bàn đỏ có mang đỏ đại phần thể về bàn thì tôi về lâu vừa bàn thôi bị ok nè lời nói người đó là nếu như nó vừa hai pi được biểu báo luôn video bạn upload video cho nó YouTube bao nhiêu chứ nhưng còn là chơi lại upload mình vẫn nhà upload được máu thì nó người dừng upload rồi dừng tạo tập can video bao giờ click về máu tao video mới nát thì dừng chọn upload mà đang tìm vô video mua cho à video đi mua cho upload về đó lại nắng thời dừng đạn title dừng đại bật mình đứng cho vậy bị ấy ký ở cho người ta video cho người bé bật mình riêng nhé bây giờ mẹ son như nè chị nhập đồ cho ngay mẹ son bài skill như nè thì anh chia sẻ cho các máy anh chị riêng bắt chim riêng description anh dừng xe tới là xe tại tôi ấy lưng mũi thế nào ở dưới tại tôi dùng bắt chim riêng là create space mùi mò mà như song hay như thế nào ali p song hay như nữa ok nè nhưng đã vừa dương viên tại tôi mùi vợ dân đã khi vô đây tràn tràn thì tới tại tôi mùi video cái đây dân đã tràn tới cái sơi tới cái khơi nó cái vì ai nâng chạp bàn cái khơi cho nhẹ dân mà vì đã kì bật tràn anh chẳng bàn bình ẩn hời và thang này mình đi thang thang nó cứ dừng thang tôi cần Obama tha dừng đã kì bật nâng á đặt nâng thang nâng tệ tôn chủ mùi nâng bật video nà mùi đưa tại có mai xong bài sắp kia dân về đại miên vịt về đại miên video về đại kỳ sơi tớ ba keyword bao giờ nó cứ khơi nhỉ khơi video dương ngay nhé chân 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 thì bây giờ ngồi lại ní lại ní rồi dương chọn đặt admin nó share video nó thuộc can là đại dương xe video nó thuộc can Twitter vì dương click tới về nó dương thuộc can Twitter dương can post tới thuộc can Twitter auto mòn vì dương thịnh năng ok lỡ mà đang hái lấy dương đặt thêm nè dương vô thêm nè vô mà đặt thêm nè lớn chân vậy thay bị bật mục á đã bốn sợi mũi bật mô video dân chọn phản nhớ cái vô là hồi đăng vì ấy khá thì là nhóm đã thêm nào lên môi mà nó bây giờ đã thêm nào lắng nhưng lại bây giờ bằng bằng à đâu video bao giờ nè thôi là thêm nào lần bên đây bao giờ play video và thêm nào lắng ạch khơi nhỉ chân mình thay dân đặt stop bằng
bằng ai cười nắng trong bị chạy nắng thà nắng video nắng trong dễ bị ấy chân như public mà ok public mới dân cư miền này dân đi mơ ví dụ mơ cái này gọi nhâm té nè bà một bộ chat này và đặt mình ấy nhưng mà mình sâu cho mình pê được wallet sâu chạm rồi mọi người ở đây chẳng nhìn bà nói nhưng mưa mưa mất nè bị tổ nắng đi chú bị tổ mà đây chứa dân khơi nhảy bà hoài bị chọc của bị hại bọc tại sao nhầm cái nhé YouTube cana và dân copy upload video bỏ kê tới cứ đang cho cái video này này nhé nè phim đăng phim mà include copyright content bên này giờ nó chọc của video bỏ kê upload video bỏ kê nè bỏ cái lịch cam town nè chẳng đọc trên chân hai dân thoại delete video nó ở lứa này chẳng ý cảm ơn YouTube gặp bắt đầy bắt khỏi YouTube dân thét lên này nhé chuộc nè video bà thao nè chân dương cho được video mình để chứa nhưng lúc bị chọn là tục mà ngay ấy nó đừng ạ vì bày đó là bày đó ngay cứ đừng ở bắt đầy YouTube bắt khỏi đi cho là mà chứ nhưng lúc chọn mà ok nặng hay mùi tiết cư được biệt nấu cá tóc tan channel tóc tan channel bao giờ nữa của má thay channel là này dương từ bậc cao bốn cư vị ở toàn miền nè miền bản ở miền ấy rục phía bay dương chọn đạn luôn dương bậc pha rục phía bay dương này của má thay dương chọn đạn bậc pha rục phía bay dương dương cho mọi channel mai channel mó cho người thay dân cho nó YouTube bà dưỡng á mùi nay dân chọn mùi nay dân thường mùi nè cho người ta Gmail account Gmail muối á account Google muối dân ai bà cả bạn channel tràn YouTube channel tràn á cho người chẳng á hữu của má thay bà dân cho lưu channel là mùi hơi cứ dương ngập quân tế thưa nó lưu channel là ngày ô bà nít nhóm bà cả channel P này account này cứ channel đại nhóm mê bảo channel custom custom channel nó cứ nhóm mặt vừa cái nào bây giờ ngọc bây giờ chrome YouTube quạt bật à channel custom nó cứ channel là tây tiết cứ dùng bao prát ba này chứ channel nó channel mùi nít nè channel mùi nít dùng cái nào bật card viết tục kì tập về card viết tục đồng bấy bật card con channel là tây tiết nè cứ được gọi là brand channel nè chẳng gì chẳng chẳng như một cái channel mùi tiết cứ đầm bấy vừa bị trong mê tha ca nào bỏ sân trình YouTube còn bật a channel nè a channel mùi thầm mấy nâng á a channel dưa một cái tìm bí nâng á đại khá ta brand channel nè cái nào bật cả tớ ở delete tớ cứ việc bắt đặt channel việc bắt account YouTube bao nhiêu ngày cứ dùng anh mình xin nó cao bậc channel mùi tiệt bàn nè cái nhé nè chẳng ôm mà thì dùng chọn mấy dùng dù mà xịt thiên máu dùng chọn bậc channel thứ mấy này mà đó lại nữa cứ dùng ai bậc channel bàn bàn thứ mấy tiền nè chúng mình nhầm đây nè see all my channel or create new channel nè cái nhé nè anh ấy channel custom một nhóm á ai thì mà anh ấy channel brand channel tp con channel là anh ấy channel custom mới là channel đam chân dưỡng à channel đam dưỡng cũng thừa về nhưng tục về chào luôn chi biến cá chi biến ơi kênh YouTube nó cật bật account bây giờ cana YouTube bật account channel custom này cứ con channel là tí tiết dưỡng cái hạ bán đi nhưng chỗ ở tạo ở bàn mòn chân dưỡng cái này cả là nếp bị chào tục của mỗi YouTube quạt bật channel tớ bật account mày account custom nó tớ cứ account mà dùng bật cả đặt tí tiết nó còn nông chi mà buổi kia nó cứ nhập bạn chẳng lại nó nhìn trong video của toàn vô trong mini tha chi mà bỏ dương muối hay được gọi account Google bỏ dương muối á chi mà nó
dương ai bật cả YouTube channel bạn tràn nè ai bật cả YouTube channel bạn tràn hay YouTube channel mùi mối dương ai thôi cả cho chúng mồi chúng mồi tu lấy tu sạm bạn tạm mồi để và dương đã pi các bạn nên bên đây các bạn ở sức chưa ở sự bàn đập hiệp cho dương bạn tạm mồi bạn này hay đầm mây chia viên vòng oi channel YouTube bao giờ chrome hơn Google chrome hơn YouTube bao giờ chrome hơn YouTube gọi bật account YouTube bao giờ dương thầu bậc cả channel custom nó tốt về chào lâu hay dương bậc cả channel tham gia mùi tiền đầm mây thưa lên channel tham gia nâng cùng oi chia viên cả về YouTube gọi bật channel về đây YouTube gọi bật channel tham gia nâng cứ việc bật đi dương ai bậc cả channel bàn tỏ tiền nè vậy đây nè dựng ai bật cả channel máu nè channel máu cứ ai bật cả đây là brand channel nè create new channel create brand account chẳng hạn chẳng mình là channel con channel chẳng như vậy chẳng nhưng từ lọc một bình máu chẳng rồi và nó hay dương ai bậc cát trả lại màn trả tiền và đây bây giờ bậc cát bây giờ bậc cát trả lại cứ ở lõi có thể tôi chỉ muốn ngay phí ẹt ra bằng công tờ cái này dương bậc cát trả lại trả lại cứ trong môn YouTube cắt đăng thà công tờ nâng dương bảo cứ mình bậc cát trả lại đâm bay tại subscribe tôi trả lại nà mùi chẳng trong môn YouTube cắt bật đây chơi nhập cả tài khoản này bị bay cái bạn này làm bay chi viên cầu YouTube bật bật account YouTube bao giờ là dừng không upload video cho ngót lên được bật chào cũng như miễn bật sau nhưng cả bắt chờ này đâu thấy hiện ra chỉ đâu những đăng thả cái này dừng cả channel trả này đã lấy từ sập ta đã cứ việc bật đây trên channel mới đã lấy từ sập tầm mỗi bạn này từ cái lọ chim hay bị cá ta chả nãy bị bay mà nên chả chán cứ bị bắt tao mong này lỡ nhầm phải bị được biết ơi à bị cá ơi được biết tóc tai người YouTube chả nãy bao giờ nè ơi YouTube chả nãy bao giờ nè anh ấy chỉ là brand chụp một chương mới nhìn click rồi chả nãy luôn hay dừng lại nếu dừng đặt một file bị chơi dừng cho tôi file bị chơi dừng tôi hay cho bị edit mà nè đi dừng miền này dừng dừng hả nó có bán dừng upload cũng biết xây mà các bạn này upload rupiah pe pon srai jo pon srai kot khang ali phi dai kot yul pi sampon ba i pon te ler ti te da mai ye khoeng ne da cheng te ne ba nai okay yeung close vi chao ma ani google plus Google Plus ก็เวลออกประมาณได้เวลสเดียนสเดียนตัวใน YouTube ได้ไอ้ไปได้ยังอัปโหลดเพลมจังเวลตอนประมาณยังตุกบางไงปีปัจจัยบางเกมเมอร์เคยว่าไปยังมีใจรุ่นยังเมื่อก่อนเคยไอ้แม่ไปเนี่ยอาจะทำชนะอาดันนึงดูก่อนทำบ้านเนอร์จังยังอัดโดยบ้านเนี่ยทำเตียงดูเพียบเนี่ยจังคลิกเลเวลมั้งedit channel art mà ba dương art upload đi công ty tour các bạn tại dương art bây giờ bậc cả ba nữa nhé rồi cả dương chơi rồi đi rupee phê dương miền to các bạn vấn đề tầm hôm vía cứ miền sai được cầm nọt dương chơi đi gallery bỏ cầm môn YouTube to tại mà đó các bạn đấy để bỏ cầm môn YouTube to mà dùng đạn đi mồi mà
Cái gì nhung select về máu. Ok, nó khơi nha. Đã chân các bạn. Và nâng. Hay mùi tiết được biết đôi chung mùa nè. Đôi chung mùa channel bỏ dường. Tôi đang nhầm đồ bị LP từ channel chung mùa channel xe. LP từ cáo tôi chung mùa xe. Chân là lại nâng dựng đồ bán. Dựng lúc ra thì dựng cho lời channel bỏ dường đấy. Rồi gọi dựng click lên đi. Để đưa nâng. Dựng bị advanced. Ở channel và tạo mốc dựng bị advanced. The mock chang channel name new chang ơi chang channel name ấy chứ chúng đặt chmua ni mao ni đồ mà tạm tọt ớt mấy người dương chô mà này mà mình nhá dương bốn như dashboard bởi dương sân đó nè thì chô của mà thì dương chô được bốn vì nâng dân chỗ lên channel bao nhiêu nâng chấn hay bật tỏa móc dân chỗ mô channel chỗ mô channel ấy dân chỗ mô gọi advanced và advanced ấy dân chưa vô mà chèn như đó edit channel name nè. Chúng ta vô channel name is linked to brand. Chúng ta dùng edit channel name. Chúng ta edit mà. Nè, gọi dùng đặt mua channel. Channel mà dùng đặt ở đó. Chúng ta buồn channel mới ta. Cho nó hết đấng nâng. Để dụ bài LP nha mà. Now let's policy and knowledge and policy political LP. Knowledge and political LP cũng cho kênh của bạn này cũng chọn LP LP và đứng máu nhưng ok máu tôi bảo vậy chẳng ok ok chẳng bình đứng máu dừng chàng này máu ơ bà đòi dừng phong character that's that low chẳng dừng anh ấy dừng ở đòi để dừng anh ấy nói chung data political LP dân tới thì ok mà đòi tiền thì nhưng việc đòi pra thì thế hiện là political LP mà hiện đã chân ok là lần hai mình đổi cho một bạn này bỏ lại này cái gì mò này political LP thế được biết bởi nhầm vài mươi tiết nè hơi nhầm chân vậy thay nhầm chân bởi dựa lắm bì hơi cả để dân tự subscribe cho mùi nâng xe mạng chân á bỏ bộ mà dân hơi dân ví dụ video nè tại dân chân con dựa Chrome nâng Chrome bỏ dân nâng bỏ mà nâng rồi Facebook YouTube Alipi YouTuber
đi miền đây ta. Đây. YouTuber bao giờ đi đi là cái YouTuber đi em dương chọn con chữ Chrome mà dương. Nơi mưa sẽ mãi chơi dân là thiết cắt mùa hồi ngươi Văn đền. Bọn Văn đền. Ok. Đi mưa có tí mưa. Đồ. Đi tôi còn đó. Nhưng mà đừng cắt. Cả đời nhé. Đấy. Cô xong cắt. Bạn và màn video hết. Rồi là subscriber. Yeah, bạn tích tuổi. Ồ, chẳng này liếp gắt vui ta. Nhưng mà đi mà tao bị tí bọn đọc bàn. Tại gọt bàn đại thư ấy gắt tục chóng. Là lâu ní gọt chắp đàm. Thôi chẳng này lại. Ok, lớp bên này. Ok, mình bỏ một đếch rồi mình. Mình bỏ một đếch rồi nè. Ôi trời, bỏ một đếch còn xe mà màn cho nào đi. Lâu dừng. Nhưng cho tôi subscribe mùi. Mà đi còn xe video rồi. Chẳng nhìn cho tôi cho nào bỏ cót. Nè. Bà đã biết subscribe chứ sao. Khởi chẳng nhưng cho click subscribe đi mà. Subscribe mà. Ok, nhưng ok mà. Và về đây dân subscribe. Subscribe bằng not. And not. Đừng bỏ phố đi. Phải dùng phố này ta mở. Ok, lấy subscribe một tiết. Ok. Phải dùng subscribe bàn bì ấy. Né. Vì đây dân subscribe hầy nế. Vì đây dân subscribe mấy nhá. Dân subscribe mà chơi dân bạn hãy. Dân còn lại. Vì đây dân chơi tôi kênh YouTube bằng dưỡng. Kênh này dân mà chơi YouTube bằng dưỡng. Còn dân chơi theo YouTube liền mà. Rồi video. Vì đây dân subscribe channel bằng cách. Rồi video để cắt bóc dân khởi. Khi video bỏ con chơi mình khán. Rất là dương. Bên đây dương mình khơi. Để sao video con. Chẳng này con thầm mấy. Nhưng mà toàn đang bán đôi. Chẳng này kia chả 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 hề. Nè đôi bò này. Đôi xì kia nè. Chẳng này bình đá ra ấy nè. Và nhưng mà mình bỏ màn ấy. Bạn bảo bằng cái này. Hay. Chẳng đó. Nè ơi. Bên đây dương subscribe con chứng. Bên đây dương cho một kênh YouTube lém. Dương đừng khơi cái like subscription. Cái like subscription ấy dương đừng khơi nhảy. Còn cứ chân này là dương bằng subscribe nhé. Bộc tời mà chất bài dương. Chân phê đã cót bỏ video dương đừng khơi nhảy. Cót bỏ màn ngày nắng. Mùi. Bọn ơi.
not bỏ mùi hay đã đến hot bỏ mùi này chắc dừng đầm bay dừng chọn tầm mùi video bỏ có dừng là click lời channel bỏ có nó hay lại subscription á thì cô tôi kênh channel bỏ có máu dừng cơ như thế này hay nè cái nhé dừng chôn mơ video bỏ có nó nè đi khi chiều video được cọt đã cọt bạn upload chỗ lắm video đó năng video bỏ cọt miền bỏ màn video đây này và giờ mà pay video đây đấy thôi chân hay tập bê thọn chùm nội nâng dương ví dụ video bỏ cọt màu ô cọt thưa mùi thai bàn nè có mùi thai bàn chỗ này bà con cứ cắt mô thì thay hay ấy nè dân đăng mô thay hay rồi mình thôi hay dân mở lại nữa nhé nhà bộ lương nó cứ về đại dân ví dụ vì tổ bà con có được bàn lồi vậy nè nè hay dân khi dân ví dụ nè ví dụ vì tổ mà chưa bao giờ mới đại cắt upload mấy mấy nữa cái này dân ví dụ cái này tràn hay cứ ví dụ bà con nó cần đại rèn hay dân chi dân comment sao sao tới đó comment đặt comment bị cầm tới tao video này upload o dân video hay dân cái này đo chi chậm này đăng hay dân cái này dân comment tới comment này dân lên ta cút video nè cút video hay dân tới dân xây dựng máy các bạn on lấy các bạn hay dân comment tới ok hay chắc người cái này dương thời chân tứ cứ video bỏ cách ra ngày mình đây ta về đây dương cho YouTube mó nè đây cho YouTube đó còn kê đừng ai chắp khơi video bỏ cọt comment tới mình đây ta YouTube còn đăng là ta video nó cái này dương mở tràn dương comment tràn này chân á cứ mình đây ta video nó bị lo hay chân YouTube vía thực ra ra người dương người của mộ đây dương này ôi dương nó tiền bị tổ dưỡng tỏi nè đặt tì mà người chọn gì chân cùng một bị tổ dưỡng ôi nè đặt tì mơ tràn của YouTube còn mở đăng thay bị tổ bài dưỡng lo miền nhà comment tràn chân hay nhóm chọn đi comment bong quân được ở kia từ subscribe cho mùi YouTube channel Alipay bài dưỡng bong bong bài dưỡng Alipay đã cọt bỏ video rọc bòn video ấy vẫn không không mà chân này nè vòi những tôi subscribe watch chả nó bỏ cọt ngon nó sẽ là bao giờ cọt rồi lôi bàn đầm mày chơi tôi bạn cho bao giờ này nè tôi cho nào bây giờ chân nhưng chơi tới mới những tôi subscribe chân này bỏ cọt từ group này từ đại chân này bỏ cọt cứ subscribe bạn của mày bòn và hãy video comment tí tê chúng ta click subscribe mà nè bên nó thật lẽ mà nè cái này còn bỏ video như nó khơi nhé hay view view video nữa hay dương ví dụ video bạn thì pet sắp phía rồi ấy chẳng hả rồi thao video nó đoàn nét tí ví dụ ở ban 7 nét tí chẳng tớ cứ dừng cứ lôi về nâng rốt tàu tham năng ai nè bà video có vẻ ra anh này ok hay ní cứ dừng mơ tớ lý cái đó xe mạch chất bỏ dừng Alipi Relation Amazing Cambodia ní có lò đấy chẳng nào là mùi nâng cứ ra anh có bố cứ subscribe bạn thổ đó mà mở chiếc ấy hay cứ cót cót bằng một bí nạp bà bà dưỡng cứ cót bò
thế đấy YouTube channel bọn con vừa lo còn bảo đấy dừng mơ mơ ở đây nhầm cho vậy ta chân này lớn cứ từ bị cho anh đến nhà cho anh ấy thì cái gì đấy January ngày thì đọc đi January bị bỏ đâm bớt tâm cho anh bạn của mình khai đó bỏ bớt khai đó là chân em có đồ bán đó một bọn mà mơ subscriber hay rồi đó bỏ rồi bọn mơn sàn liên bí dụ buôn liên bí dụ chừng như ta chân này bỏ cọt cứ lo đã đó còn phơi rèn bàn o mũi tiết chân e lời đi online đi cái như này LP online nên cái lo này nhưng mà description bao con cứ còn về vì cái nạp bản spawn là viết thập tài đúng không? Để tồn cho mỗi cái nạp bản spawn viết thập tài nhưng mà bảo còn cho anh đang bị bỏ nạp bày nữa dân từ lòng với dân chia dân subscribe kia bởi dân là con người YouTube group nắng từ subscriber nắng LP YouTuber nắng chia dân subscribe kia dân từ bên tầm mò hay view video đó vừa bạn đổi dễ bị chạy đồng lại kia view video đó nè LP support subscribe nè nè cắt xem mà ok, dừng subscribe cột mà dừng mơ mơ cột cho anh đang bị bỏ nắp vào mũi theo cách tâm thơ